Bon tardi, bon nochi, bon dia. E momento ku bo tene podcast aki, welcome un bia mas na Soppy Mix. Awe nochi nos tin un otro tópiko hopi interesante. Pero promé nos kuminsá nos ker agradesí Subway, Subway ku ta patrosiná e e programa aki. Kòrda ku Subway hoy ta nan tin nan combo no, tur dia 10.90 bo ta haña bo sub of the day. Banda dje tambe nan tin dushi sopi, nan tin nan saladanan. Dus pasa na Subway. Tambe ook bo por bestel via bo pay.away. Dus download e pay.away di Setar. Setar tambe ta patrocina nos. Danki na Setar. Anto bo por bestel bo sop. Dus yega bo ta bestel bo sop, paga via pay.away. I bo ta buska bo pan. Dus esei tambe. I nos kier a gradeci tambe Brown Therapy, no? Esnan ku ta hasi deporte, ku mester un massage of un fysioterapeut, bai na Brown Therapy den La Salstraat. Mas tambe lo papia di e tremendo massage ku tin. Tambe awe nos kier a gradeci Red Fish i Driftwood. Awe nos hay un dushi sopi. By the way, esaki ta un dushi sopi, no? Sopi piská. Awe kortesia di Driftwood. Danki na Carolina Merryweather. I kòrda ku pa Valentine's bo por bai dal un dushi kuminda ku bo partner na Driftwood. Alright. Awe nochi, of awe, awe nos tin invitado, nos tin dos invitado, nos tres, kua tres invitado, nos tin señor Eroskin, Egmar Eroskin, welcome Egmar, komo a bai? Bon nochi maestro, komo a bai? Nos tin Fanny Reyes. Hallo, bon nochi. I nos tin Desiree Cruz. Bon nochi, kon ta bai? Ken no konosí Desiree? Nan bai mic tik, ya nos ta wak Desiree su kara den kamera. Alright, perfecto. Alright, welcome. Mi ta kere awe ta un un tópiko hopi interesante. Pa tur hende eigenlijk. Un kos ku mi a ripara eigenlijk, ban ku nos kuminsá. Ken ta Egmar? Ban kuminsá ku esei promé. Bon, Egmar aktualmente ta un creative director, mi ta traha na Elite Production. Y ya. Tabata hasi mapping toch? E mapping. Si, mi ta hasi video mapping, mi ta traha video animation design, mi ta design diferente kos. E studio nobo di Telearuba di notisia ta ama design e. Dus kon asina mi ta hasiendo. Anto mi a studia hopi aña na Hulanda, unda mi a konosé Vani tambe. Na 2000 mi a bai Hulanda. Y einan mi a hasi diferente opleiding y na final mi a hasi mi mi art school, dus mi kunstacademie y djeinan bin Aruba bek. Y ya. Hopi ta kinan? Trahando. Y nos tin Fanny. Ko bai Fanny? Ah, mi ta bon Jeff. Ken ta Fanny? Holo. Fanny ta un rubiano ku ta biba na Amsterdam. E ta biba mas ku 20 aña einan. Y awor e ta ku vakansi kinan na Aruba. Anto, ya, nos tin ku bolbe bek na Kikkerlandje. Pero den mi bida diario ayanan mi ta functioneel beheerder y mi ta consultant pa management tocante reisinformatie, displays di metro, bus, tram, kesene. Full den e parti di ICT. Tremendo. Ya. Ya, y ken no conoce Desiree, pero bo a nace toch. Ken ta Desiree? Ok, Desiree Cruz, mi tabata docente hopi aña, duna les. Despues mi a studia ley, mi a traha como abogado, mi a sali afo bai den politica. Mi tabata parlamentario, director di Aruba Huis tambe un tempo, y awor mi ta traha bek como abogado. Alright, great. Welcome guys. Hopi great ku boso pa pa mi ta un honor, no? Pa mi ta echt un honor ku semper tur siman mi ta guestnan hopi great i asina bo ta siña konosé hende. Pa mi ta hopi un honor pa tin boso un bia ya serka mi. Pakiko mi invitá boso ta ku ya un par di tempu kaba ya mi ta ta manera pensa pasá na Aruba nos ta toka diferente tópiko den sòpi, nos ta papia di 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 cannabis, nos ta papia ku artistanan, nos ta nos ta vari'é tur ora pa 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 ya. Sin konosé e persona, pero tambe hasi un invloed riba esnan ku ta tende podcast. Anto, ya, algu ku mi a bisa ku tambe loke ke papia di dje oy ta, ya, LGBTQ. Bam ku asina, kiko ta LGBTQ? Ken nos por kuminsá ku esei? Fanny, abo sa. Ma lo mi dor di menshoná awor den mi introdukshon tambe ku mi ta presidente di COC Amsterdam. Antes ei ta un organisashon ku ta na vanguardia di e derechonan di LGBTQ plus. E lèternan ta L di lesbiana, G ta di gay, B ta di biseksual, T ta di transgender, Q ta di queer òf questioning i e plus pa e letranan èkstra ku a wòrdu inkluí, pero el a bira asina largu ku nan a disidí di pone un plus na dje. Semper nos ta papia di un regenbooggemeenschap, dus dor ku e bandera di arkoiris ku nos ta usa hopi biaha, ta kon nos ta identifiká nos komunidat tambe, komo un regenboog, rainbow community. Antes tambe bo tabata tin e kolor ros ku ta wòrdu usa, un driehoek, ku tempu di Segunda Guera Mundial en ieder geval na Europa e tabata wòrdu usa pa identifiká e gaynan ku tabata den e concentration campsnan. Anto pa bin bèk na e letternan, hopi gemeente na Hulandes i na Hulanda i na Merka tambe nan ta hasi un sorto di doelgroepenbeleid. Dus entre mas letter bo pone, mas plaka bo ta haya. Dus esei a zorg eigenlijk tambe pa un diversifikashon eigenlijk, pero na e mes momento e ta split e grupo. Dus p'esei hopi bia bo ta usa tur e letternan huntu pasobra e ta un grupo ku eigenlijk den sosiedat nos no ta tene kuenta kuné òf nos ta menospresiá nan, nos no ta paga nan korektamente. Nos ta discriminá nan na trabou, den kaya, enzovoorts. Pero como que men, sorry, como ta interrumpo, nan no ta paga nan, nan ta paga boso, dus e ta eigenlijk meskos ku, so ja, vroeger tabatin, of ja, tin verschil entre dama ku hende hòmber tambe den pago, pa kesei tin ku ku LGBTQ nan tambe tin vers. Di Aruba mi no por papia hopi, pasobra mi no a maki mei hopi, pero si mi tabata maki mei tempo mi tabata traha na Aruba, Ku ègt letterlijk bo tin ku traha èkstra i bo no ta wòrdu pagá p'e. Anto esei mi no ta ta haña korekto. Mi ta ta spreek e manager di e departamento di HR daarover, pero nan no ta hasi nada kuné. Dus mas motibu ku mi a haña ora ku pa trabou mi no kier a keda kinan e ora pasobra mi no ta sinti el komo un ambiente safe e ora pa mi ta den y pa mi desaroya mi mes. Y in Aruba mes tin e organisatie tambe di LG, LBGTQ? LG, L. GBTQ plus. Sí. Pero na Aruba tambe tin organisatie asina, so abo ta di Orguyo. Sí, nos ta Fundacion Orguyo, pero nos a cuminsa na 2019, mi ta kere Desiree por bai en detalles di esun cu ta 10, 20 aña prome caba. Dus. I ku si kon e e ya Desiree ban bo di asina ki pasobra ya bo mester na Aruba nos tin un gemeente tog mi no sa si ta e geloof of e machoheid ku bo sa e e e hopi bia e ta mane e ta zona hopi ya mi no sa pero ku nan ta denigreer no e e e denigreer ya e e e grupo pasobra dor di cultuur dor di ya geloof bo mester anto Kon esei a evolve i mene durante aña i kon ya boso mes kon boso a ripará mene pasobra mene e hende ku ta bisa ku ta den kere den Dios si ta un malesa e ta bo no por a Pero nase. segun bo pregunta ta di e origen Sí. di un Sí sí organisashon no aha Sí. pa esei. Desiree dus. Sí. Bon pa hasi kortiko di Egmar no? Esei mi ta broer. Sí, nan tin mas nobo, nan a logra hopi den e poko tempu ku nan ta eksistí. Promé ku esei bo ta tin klaro Michael Kelly, Michael Kelly ta e persona ela mas konosí na Aruba ku a kuminsá, ami ta wak komo un di e proménan ku a kuminsá bèrdat ku lokual ta e lucha pa igualdat. Despues nos mes tambe ta tin True Colors ku nos tambe tabata den esei hasi e lucha pa, ya, ban yama e rato lucha pa igualdat pa simplifik'é. Bèrdat nos ta ripará lokual ku a menshoná ku tin hopi diskriminashon na trabou tambe. No tantu, seka nos na Aruba anto no tantu ku pago, pero por ehèmpel e grupo di transgender tin hopi problema na trabou. Pasobra èigenlik nan ta nan ta biba e sekso ku nan ta, ku nan ta sinti ku nan ta, pero nan tin den nan riba nan pasport, nan ID, nan ta skibi e otro sekso ku nan a nase kuné. Anto esei pa hopi doño di trabou ta difísil. Nos a ripará ku esei ta algu ku a trese hopi problema. P'esei den e último añanan aki nos a yuda vários persona pa kambia nan nòmber, nan voornaam. Na Hulanda ta gewoon ku un registratie en bo ta bai gemeente anto bo ta gewoon kambia ku un formulario bo por kambia bo geslacht tambe. Pero na Aruba bo por kambia bo nòmber so te ainda. Nos a kuminsá un kaso así, nos ta bai sigur aserká Orguyo tambe den e kaso aki. Unda nos ta bay purba pa cambia tambe e geslag mas facil. Pues esey segun mi ta, ya, e ta tambe un derecho humano. Pa bo Kon biba para, e kon a para ku e lei ku mester a regla? E amienda? Aha. E amienda, beroemde amienda. Ja. Bon, e amienda ta eigenlijk mas tanto ta regel e formalisashon di un relashon di un persona ku no nesesariamente ta straight. E ta pa straights tambe. Se ta gewoon un geregistreerd partnerschap ku Hulanda konosé hopi hopi aña kaba. Pero e ta pega. Pa motibonan polítiko e ta bèk na parlamento. Se nos a pas'é na 2016, sèptèmber 2016. El a bin bèk parlamento aprel 2019, pero e ta pegá einan te awor aki. Dus nan no a pas'é ainda. Dus den korto, si, tin un un. Pero bo ta kere, bo sa aña ku ta elekshon por ta nan ta pusha riba dje? Nan ta kere juist paso ta elekshon, nan no ta bai pusha riba dje. Nan no ta pusha riba dje. Yun ke kima nan dede hopi ku nan. Ja, Ta ja. difísil. Ja. Si? Si Mi si ta manera wak bo ta así. tene hendenan na trabou kaba tin difikultat pa nan porta nan mes. I si bo bai promové esei ori, bo por haya e ori ku bo no tin support laboral e ori den bo kampaña òf den kualkier forma. Sí, sí, sí. Anto esei por influensiá pasobra ya nos tòg ta un kultura òf un pueblo chikito ku konosé otro. Dus ya, ami pa mi ta fásil pa papia ku no ta biba akinan, kaminda mi por bisa hopi lihé, un hende por bisa bo pero kon bo por pasa e amienta ei? Ami no mester di e hendenan den mi trabou. Pero esei ta pasa achter gesloten deuren. I politikamente e aña ku ku e amienda pasa a trese hopi discordia den tur partido. Den esun di bo mes tambe, toch? Ke men niun partido no ke eigenlijk deal ku e ku ke wor aki pasobra e aña ei achter achterbannan a gewoon laga e partido kai pa via di ku un a bisa si of esun a bisa no. Ke men E pueblo ta gewoon hopi parti den e parti. Dus por ta nos no ta madura ainda. Mane, mane, esei mi a bisa wori, no, so tin hende ta bisa mane den geloof, mane mi a bisa wori, dan hende ta kere ku ya, bo no por nase asina, òf na kaminda bo ta bira, bo sa, bo ta, òf un ziekte, bo ta kere ta e kultura ta hasi ku yu hende no ke bai kima su dede, òf nos Aruba no ta madura ainda pa bai e next step. Nos tin ku wak e oude garde pasa pa e yongnan bin ku mente tin ki mas abrí ku a bai studia afó. Esei probablemente tur hende ta wardando. Niun hende no ke eduká otro hende. Ke men, e partidonan por eduká nan achterban. Por siña nan, oké, wak, nos sa semper Aruba ta asina kinan, pero bo sa, nos poko poko nos tin ku bai un sierto rumbo. I un, i un, i un partido, esun grandinan no ke hasi esei, pasobra e achterban ei nan mester dje, nan no ke bai. Pusha nan ku diferente konan nobo. Meskos cannabis tambe tambe ta full un issue den diferente partido. Ke men, mi ta kere e ta gewoon un cuestion di e geloof a tuma asina un rol grandi riba hopi di e pueblo y ta afectando nan manera di pensa te dia djawe y y un partido no ke tuma e responsabilidad di cuminsa educa nan mesun achterban. Awor bo a manda mi e stuk tambe ku na 2020 tabatin e rechtcase ku 20 di oktober hues a dikta ku Mester por tin geregistreerd partnerschap, right? Of ta Kon esei ta para? Bo por? Kon? Bueno, lokual ku hues a hasi ta bisa gobièrnu ku bo no ta kumpliendo ku derechonan humano. Ah, pero e ora kiko ta, kiko bo? E ta, e ta hanging. Tin Sí, hues mes no por hasi el, eh. Pero hues sí por klap gobièrnu kada bia riba su man, bo sa kiko, bo no ta kumpliendo, bo no. Dos kaso ta tin den aña pasá, una ku, tres kaso. Dos ku ami in ieder geval m'a volg. Nos mes tambe ta tin un otro caso cu no a haya uitspraak ainda, pero den eseinan en todo caso a bin dilanti cu e bo mester regla un forma, cualkier forma, pero paisnan den cu ta parti di Union Europeo of den indirectamente manera nos ta, mester regla un forma di un di convivencia di tur persona. Dus tambe pa personanan no straight, dus gaysnan tambe ku ke kasa mester por regla. No kasa nesesariamente, pero mester por formalisa nan relashon. Esei ta kòm ta pone, bo mester regl'é. Pero awor no por. No, awor aki no ta asina. Dus gobièrnu awor a bisa tres biaha blijkbaar ku e ta den default. Ku e ta fayando e komunidat LGBT. Pero ora kon kon largo nan por keda rèk e kos ki nan wanneer tropa ta bai tin un kaso, tropa nan ta bai default. Mi ta kere e siguiente mester bai bira ku mester tin un tipo di di nos mester trese dilanti mi ta kere un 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 boete, mi ta kere esei ta bai bira e next step, ku ta bisa si gobièrnu no kumpli den tantu tempu e lo mester de e debe e komunidat un un sierto suma, algu mester ta hang riba su kabes. Pa e por hasi algo. A nos a bai den hoger beroep tambe wor aki, dus ku e prome kaso ku nos a gana, Nos a bai awoki, ya, nos no gané, ta bisa bo ta tin abo rason, pero no a gana nada, dus nos a bai den e beroep awor aki. Ya, e kamin'e nos ta kuminsá kana awor, kuantu aña esei lo dura, ta hopi aña. Pero e por yega te, por ehèmpel, na e hòf na Europa. Kaminda e ora einan, Europese Hof ta bai bisa Hulanda, pasobra Hulanda ta eigenlijk nos nos representante, kiko ta pasando, dikon abo komo un lidstaat di e hòf aki ta discriminando. Te ora, ya, obviamente Hulanda lo bay bin bek na Aruba y bisa, ok, hey, guys, ki ta pasando? Pero cuanto aña esei ta bay dura? Ya. Sí. Awor, e pregunta cardinal, mene, kico bos ta mene, kico, kico, ya, ya, mi ta laf, bo ta bisa mene boso, anto bo ta mene dividi. Sí, a mi lo haña mas interesante si abo tambe incorpora bo mes den e lucha pasobra nos como comunidad. Mi ta europeo, so, esei mi sabe, entonces no di riglina, boso cu nos, anto bo sa, nos tur ta un humano. Ta djis mi orientacion ta loke ta haci mi diferente, pero for de rest nos tur ta mesun cos. Correcto. Dus e lo ta great tambe pa hendenan cu ta crea ley of cu ta lobby of cu ta activo politicamente tambe take a stand pasobra ami ta bisa a base di experiencia bo nunca sa con bo constelacion familiar por desaroya su mes. Ante ora bo ta bay tuma accion, come on. Si bo ta si bo ta si bo ta kere den bo medemens of si bo ta kere den bo prohimo of den humanidad cuminsa tuma accion tambe. Dus pa bo tambe e ta e ta interesante pa bo lucha pa e causa aki, no solamente pa LGBT pero cualkier causa. Di un grupo ku ta wòrdu marginalisá. Ja, ja. Esei ta loke ta kom erop neer. Ja. I segun mi ta skucha boso papia, na Europa ta pasando mesun kos na Polonia. I Euro, Komishon Europeonan, Union Europeo, ta kuminsá tik op de vinger di Polen, ku ta bisa nan, Hallo, kiko esaki ta? Bo tin LGBT free zones? Esaki no ta wòrdu aseptá konform mensenrechten. Dus, bo tin ku bai bèk. Òf si no, bo ta haña sanksis. Antes e parti ku bo a menshoná awor di but, kaminda ku einan bo ta wak si ku un polítiko ta aktivamente tumando akshon den nòmber di e komunidat òf pueblo, kaminda ta bisa no, nan tambe ta parti di nos komunidat. Dus nos ta bai sòrg pa wòrdu bin sanksis kontra di e pais ei. Dus pakiko na Aruba nos no por hasi esei? Òf bo ta bisando eigentlik bo ta mandando un señal tambe ku ori bo no ta interesá den e parti di pueblo e ori. Ya. Pero un pregunta, ya, un persona gay, e lo ke casa na Aruba? Sei ta lo ku boso a brinca ku boso por casa of bibi? Bo sa mi, Casa of ta un pone kiko choice. of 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 Si ku ku mi ta di casa, lo mi ke casa na Aruba si. Claro. Si na hende bisa así toch? Ya. No, no, pero mi Si ke mira tin pasobra posibilidad. of bo Si, kere ami mas tambe tin posibilidad na beach sigur, mesco cu un turista ta Ya, haci, ya, ami si tambe bonito. kier casa Cu un sunset bello cu Aruba tin cu Y, semper y mas. al final casa cu e mesun derecho cu cualkier otro hende. Correcto. Cual a momento working no ta posibel. Ni si bo bay Bonaire o Hulanda, bo no ta bay tin e mesun derechonan cu cualkier pareha Dus, heterosexual na Aruba. si bo casa na Bonaire, bo bin biba akinan, bo partner a fayece, nada no, style asina bo skirbi cu nada no ta keda pa. Loke automaticamente lo a pasa, Automaticamente. no ta pasa automaticamente pa bo. Ok. Dus bo ta casa pa nomber, pero esei ta tur loke bo Y lo e por ta wòrdu, haya. e ta wòrdu registrá. Si nan a gana Ja. Sí. tantu aña pasá ku nan por a registr'é na Aruba. Pero e ta gewoon letterlijk den un papel Esei skibí. ta, e ta, sí, korekto. Pero tin algu bisa, e no tin, mes ku nan ta bisa, no tin goede rechtelijke gevolgen. Ja. Dus no outomátikamente lokual si nos a kasa binnen gemeenschap, lokual bo ta di mi ta di bo enzovoorts, manera den un pareha straight. Pero lokual ku si bo tin, lokual ku ta opvallend ta ku sierto Banconan den privé leven sí bo ta haya cu nan ta wak como un matrimonio completo. Dus pa cu lening cu staf ni. Correcto. Bo mester firma, tur dos ta firma hunto, ta bay aan e debe hunto, bo por tin bo sparen, tur cos, eydan sí nan ta hacié riba un liña, mi mester bisa. Sí, osea placa, no? Ese ta e motibo, sí. Ah, placa. Pero ya, Mas nan ta bor, kies toch mas pa, balansi. a nan si ta kies pa kima nan dede. Dor di tuma e paso ei, aunke sea e motivacion ta placa, pero nan ta bisa e ora han hey, pakiko no? Bo por traha un cas hunto. Ta deseo cu un pareha kier. Mi ta, bo tambe kier traha algo hunto, laga algo atras si bo tin un yu, laga algo pa nan tambe cu ta Pero fácil. pregunta, ya cu bo ta papia di yu, esei tambe ta like e deseo cu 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 ya partnersnan di mesmo sexo por adapta un yu of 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 Like pasobra mi ta mi ta por a pensa kuné ok bos ke kasa of bos sorry trowe no ta boso pero e e bo sa Komunidat LGBT. Korekto e komunidat di LGBTQ ya e ta e ta e ta. Mane kiko paske paske un gay parade, mane na Aruba nan ta asepta, mane kon leu e mester bai ku kompara ku Hulanda, kiko? Un punto hopi importante ku bo menshoná tabata hasi pregunta, bo ta bisa e komunidat LGBTQ plus loke kasa, anto lo mi mester kontestá bo no ta ful e komunidat. Si bo puntra un transgender, kasamentu no ta asina importante p'e. Pasobra ku e lo por, stel ku ama nase Mi a nase muhé, mi ke bira un hende hòmber, si semper mi a sinti ku ta hende hòmber mi ta. Mi por kasa ena ku un hende hòmber. Bo bisa bo por hasié pasobra ku eigenlijk bo sekso riba bo pasport ta poni, den e kaso kinan ku si mi a nase muhé lo ta poni muhé, pero mi ta sinti mi hòmber. Bo sa bo por hasi algo ku esei. Nan nan situashon lokual ku nan ta mira komo e e hòrdel mas grandi, e problema mas grandi ta e aseptashon di nan komo komunidat transgender. Nos ta masha diferensia, bo kohe tur hende huntu, bo kohe e e gaysnan ku e lèsbisnan ku e biseksual, eigenlijk ta hopi diferente, hopi diferente. Mi mester bisa asta, pasobra mi tenia suerte ku mi por a biaha hopi den Karibe, den Latinoamerika, ta tin oportunidad di duna speechnan riba e tema akinan. Y e diferencia caba di hun lesbian en gays hopi biaha ta hopi grandi caba. Nan no ta necesariamente friends. Bisexual, hopi gays nan ta wak of lesbian ta wak manera hmm, un grupo di, si, un grupo diferente. Transgender ta full diferente. Ya. Anto queers enzovoort, tur ta diferente. Mi ta kere lokual ku nos tur tin den komun ta eigenlijk e sufrimento di ta diferente i di no wòrdu respetá dor ku nos ta diferente. Esei ta e úniko, segun ami, mi opinion ta ku nos tin esei den komun. Pasobra di bo por bisa un ami ku un transgender mi ta hopi diferente. Mi ke mende mi tin hopi rèspèt. Pa transgeneronan, e persona mi ta haya nan den situacion mas dificil, nos ta worde eerder acepta cu un transgenero. Hasta den den gays, ta mi laga un rato simpel, dus gays cu mi ke mene ora e lesbian en en homos, bo por bisa cu un hende muhe gay ta worde mas lihe acepta den nos comunidad, den nos cultura, cu un hende homber gay. Dus un gay anto un lesbisch tambe por tin un diferencia den aceptacion. Dus e ta diferente, con lo mira men, diferente poppetjes, diferente situacionnan cu nos tin como comun, e unico cos cu nos, segun ami, nos tin comun ta e lucha pa igualdad y e hecho cu nos nos ta sufri pasobra nos no ta worde trata cu respet, igual, nos no ta inclusief. Den e grupo. Esei ta e Mi ta diferensia. kere tambe ku dor ku bo ta asentuá esei, bo ta splika tambe kiko ta e retonan eigenlijk ku e community tin. Pasobra si ami ta buska pa kasa ku un otro hende hòmber, un otro persona ta buska pa kambia su nòmber den su pasport. Un otro hende ta buska pa e por haya un hipotek. I asina tin diferente retonan ku nan ta haya ku kasamentu no ta e úniko. Na Hulanda loke nos a siña ta ku tur hende a yam'el di ripiente homohuwelijk, ah tur kos ta kla anto, aseptashon ta ta aden. Nos ta bibando na 2020 kaminda aña pasá tabata sorry 2021 anto aña pasá 2020 na Amsterdam so nos tabata tin 25 kaso den tres luna kaminda hende ta wòrdu batí. Anto bo ta bisa mi ku homohuwelijk a resolvé tur kos? Gewoon riba kaya bo ke men. Korekto. Anto esei ta e aseptashon sosial ku ta papia over di retonan ki, kaminda ku un persona kier kana trankilo riba kaya sin ku bo tin ku grit'ele o bo tin ku ofend'é, pero na trabou p'e tin e mesun derechonan p'e no wòrdu diskriminá. Pero pa un persona por wòrdu sigurá p'e por hasi su operashon di kambio di sekso pa òf pa e por kambia su nòmber den pasport i tur e kosnan ei, nan no ta kana sufisiente lihé. Pasobra tin manera, komo ta bisa, no un welwillendheid, pero net tegenovergestelde, manera ku no tin un boluntat pa hasi esei. I kiko ta want'el? Ta diferente aspektonan mas kompliká ainda si bo kombiná kultura ku religion. E ta bira un sòpi, manera bo programa ta yama. E ta bira un sòpi, un tutu ègt ku kon bo ta kuminsá. Anto pa polítiko e por bira difísil, pero ami ta bisa hasié simpel. Kuminsá ku un kos at a time, anto bai p'e. Durf di hasié, pasobra esei ta mustra. At least bo balor humano ku bo tin pa un otro. Ja, ja, ja. Mi no ta, mi no ta pidi bo plaka, mi no ta pidi bo nada otro. Mi ta djis bisa bo e balor humano ku un otro hende tin, dun'é. Ja. I ku, ku un tiki kos, bo ta, mi ta kere bo ta yega hopi leu. Sí, pasobra e Vaticano tamba bisa algo ultimo, toch? E, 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 e paus tamba acepta, right? Ku ta No, den, no, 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 no. E no a bisa algo asina como. Ta E tabata noticia ku a bai un tiki bruha. E korekto. E ta un documentario Aha. i den un entrevista El a indiká di ku e ta di opinion personal ku si bo ke formalisá un kombibensia legalmente, pakiko no? Pero e no a bisa desde awor Vatikano ta bai aseptá òf e ta bai zòrg pa tin formalisashon di gays, lesbian enzovoorts. E no a bisa esei. I i na Aruba mes bo e organisacion Orguyo bos tin plan pa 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 bay tackle mas e cosnan aki? Mene mi sa mene mene nos bisa aña aña eleccion bo papia cu cu candidato mi no sa. Rattle the snake. No no awor aki nos ta dus den hoger beroep caba esei abogado ta bezig kuné i awor aki e lunanan aki vooral puro wak toch con nos por Papia ku e politikonan, ministernan, nos a manda diferente karta kaba pa parlamento, pa gobernador, pa minister president, pero te dia djawe ayun karta wòrdu respondí. No haña komprondé si ku e kartanan end up serka otro gruponan, gruponan religioso, ku nan tambe haña e karta pa lesa, pero kon e karta yega nan, ami mei a partinan personal, mi nunka yega e banda, dus. Ku mi e Sí, pero karta na nan ta wòrdu Aruba, lesa na si, Aruba e pero kos yega te kaminda. kontesta Sin no ku bo sa. Ja. Dus oké, oké, oké. Ja, y ora na Hulanda mes, kon kon bo ta eksperensiá ful esaki mene na Aruba, so na Aruba bo ta kere tin hende skondí dor di e e society mene na Wel, orguyo mes bo tin tin hende ta registrá of ku kon bo No. ku no ya pasobra hopi hende ta Si mi mene si mi papia di Arubiano ku ta na Hulanda, Aha. Den nos komunidat mi ta wak hopi ta bin Amsterdam pa hui pa e diskriminashon ku ta tuma lugá akinan. No ke ta den gran kantidat, no ta tur hende. Ami mes a bai pa un situashon laboral i mi kier a studia i derbei mi di koncha aya banda mi ta mas liber. Ja. Pero no tur hende tin e opshonnan ku ami tin. Mi ta tin e privilegio di mi por a studia ayanan. Anto bo ta ripará e ora ku hopi studiante tambe ta hasi e choice ei. Ku nan ta bai studia algu, pero na mes momento nan sa ku ta mas fásil pa nan e ora ei, pasobra nan a tende di e libertat ku tin ayanan i e aseptashon ku tin. Awor, esei tambe ta un tiki fake, pa mi bis'é asina, so awor mi a referí kaba na djele, ku eigentlik na Hulanda awoki ta manera ku nos ta bai bèk na añanan setenta i ochenta, kaminda ku nan ta bisa hopi biaha markano ku turko, bisa no. E hulandes mes ta diskriminá bo. E hulandes mes di di religion evangéliko protestant ta diskriminá bo. Aña pasá na yanüari mi tabata nèt ku mi a bira mi a bolbe wòrdu eskohí komo voorzitter, seis di yanüari pa ta korekto riba un djadumingu, mi ta habri mi telefòn anto diferente partidonan polítiko ku ta den gobièrnu di Hulanda a firma un Nashville-verklaring. Un kiko, sorry? Nashville Verklaring. Ok. Anto Nashville Verklaring ta eigenlijk di un grupo evangelical na Nashville na Merka ku ta spreid tur rond mundu, anto nan tambe a adopt'é na Hulanda e ora. El a krea hopi konsternashon pasobra tin di nan ta profesor di universidat, tin ku ta politiko, tin por ta bo bisiña òf trahadó di gobièrnu. Anto e ora nos tur ta manera van kon bo por para tras di e verklaring aki? Anto e verklaring ta bisa tres kos, si bo ta gay òf bo ta lesbian, bo tin ku bai den konversieterapie pasobra bo ta malu. Si bo ta transgender, bo tambe ta un malesa. Pero nan no ta splika si tin un terapie p'e òf no. I tur loke ta kontra di loke ta skibí den Beibel ta un abomination. Entonces ora tres biaha bo ta bisando mi algu ku den añanan setenta i ochenta nan a lucha asina hopi p'e, pero el a bolbe bin bek. E espasio a wordo krea den politika ku nos por bai bek i bisa di ku esei mag na Hulanda. Henter un problema pasobra dos di e partido politikonan ta den gobierno. I ta kristian. I ta kristian i i un SGP ta protestant. Anto e pida ei a kuminsá vrin paso tin pastornan ku tin lesbian i gay den protestantse kerk. Ku no por para tras di e Nashville Verklaring. Ki kon bo ta hasi ora? Kon bo ta kuminsá? Henter un diskushon a kuminsá den e gremio, dus eigenlijk di e institushon religiosonan aki, pero na e mes momento e votadó a kuminsá puntra van, hey, mi ta votando pa bo, pero abo ku ta den koalishon bo ta aseptá esaki? Ja. El a kuminsá tambaleá D66 a pèrdè hopi voto pa via di esei. Pasobra nan ta bisa si abo ta aseptá esaki den koalishon, mi ta mira pakiko ami di LGBT community tin ku sigui vota pa bo. I asina tin diferente konan ku eigenlijk na Hulanda e ta mas adelantá si bo mira e trayektoria ku nan ta hiba di e proseso. Pero no pasobra Hulanda ta ainda un lugá hopi open, aseptá, ku ta aseptá nos komunidat. Ainda ya nan tin trabou pa hasi. Pa ta mas free. E ta mas liber pasobra bo tin leinan ku ta yuda bo. Por ehempel awor ku tin un lei kontra diskriminashon di LGBT. Dus si un hende grita mi riba kaya, asalta mi òf whatever i e indiká ku ta pasobra mi ta gay, mi por bai hasi un aangifte na polis. Esei por na Aruba tambe, Sí, esei tambe por na Aruba. Artíkulo 60 di nos Kódigo Penal ta prohibí, pero e ta mas algemeen, segun mi na Hulanda e ta spesifik. Spesifik, ja. I Aruba ta bisa si bo ta hasié pa motibu religioso, pero tambe geaardheid tambe ta den dje hinká. Ja. Dus bo por usa e artíkulo ei. Oké. Pasobra nos sa ta mira ku na un dado momento bo ta ta haya ora bo yena un formulario, un aangifte na polis, nan no tabata indiká ku e tabata LGBT gerelateerd. Ante ora ora e dossier yega na OM, nan ta behandel e komo kualkier kaso i nan no ta mira e komo hate crime. Ante ora bo rason pakiko bo a bai korte a wòrdu gewoon anulá, anto nan ta mira e komo kualkier otro kaso. Siendo ku e parti di diskriminashon e mester ta duidelijk, anto nan hasié mas spesífiko. I wanneer bo ta traha huntu ku otro instansianan, bijvoorbeeld na Kòrsou tambe, ku wanneer boso union ta hasi forsa, tòg? Wanneer mi no sa si e paisnan ta traha huntu, wanneer, ey, kon abo ta hasi na Amsterdam, ku boso manera kontakt, ey, si, por dans pas'e kinan tambe. Kon esei ta bai? Esaki ta banda p'esun mas nobo no. O nos nos abogado ta ta e mesun abogado tambe di e of un di e abogadonan di e grupo na Kòrsou ku tambe ta bringando nan Foko? nan. Boso no tin foko na Kòrsou mas? Di Marlon, Sí, di Reina? Marlon. Sí? Kleinmoedig. Kleinmoedig? No, ami no ku ami konosé no, pero Oké. esei mi sa dus ku Nos abogado tambe ta trahando, a traha riba e concepto di ley cu bay parlamento pa por introduci matrimonio of, mi no sa si nan bay Ananda matrimonio of matrimonio, geregistreerd, si. ja. Dus den e parti ey si, pero verder cu nos no tin echt un samenwerking cu un grupo awor aki. Pa bisa bera mi no sa si tin gruponan activo tampoco mas, dus bo no ta scucha hopi mas. Tur cos a calm down desde e ambiente tur cos a. Esta na. Pues e ta basa manera na sus un tiki, no? Manera, ah si, na na manera duna bo un tiki kuki, ok. E ta un victoria Pues anto. si, wak, e ta eigenlijk algo hopi bon ku a pasa na sèptèmber 2016, ta eigenlijk un logro grandi. Pero na e mes momento nan a pasa nos un tiki un fastball, na e momento ku a saka e Esei mas kontra ken ta schakelbepaling. nan? Mi mai ku no nomber? Nomber i apelido. E aktual minister di Hustisia a saka e schakelbepaling afó. Pasobra nan ta kier, nan no, schakelbepaling ta bisa e ta manda un is-teken. Bo ta bisa geregistreerd partnerschap is gelijk aan huwelijk. Asina ami ta tene. Nan a sak'é afó, anto nan a bisa Het is gelijk, pero nan no ke bisa ke ta gelijk. De ora ei nan mester a manda tur kos bek wetgeving, anto e ora den tur e kambionan, en bes di bisa ke ta mesun kos, nan mester voeg het toe. Ja? Nan ta nan ta añadi, nan a añadi e palabra geregistreerd partnerschap na tur e otro leinan unda ku matrimonio ta kome den voor. Por ehèmpel, den den Kódigo Penal ta asina Ku si mi ta kasá ku bo, anto bo hasi un krimen, anto ami por bisa mi ta verschoon mi mes, pasobra mi ta bo kasá. Den pa pa ora ku nos bai introdusí geregistreerd partnerschap, nos mester bisa no solamente un persona ku ta kasá por verschoon su mes, pero tambe un persona ku tin un geregistreerd partnerschap. Asina ei tin 800 kambio mas. Dus en bes di hon bisa het is gelijk, un is-teken, el lo a bai hasi un buelta bin bek di un siman, el a hasi un buelta di tres aña. Pa hasi tur e kambionan. Entonces ei ta un di e motibonan pakiko el a tarda asina hopi. Se simplemente no tabata kier pa e mustra ke ta gelijk. Pero e geregistreerd partnerschap, nan por bula riba kai abou, e ta gelijk na un huwelijk. Esun ku nos a pasa, e ta gelijk na un matrimonio. Simplemente nan no tabata kere gewoon e, zeg maar, e is-teken. I e otro banda, No tabata kere tampoko, esei ta nos aktual minister president, no tabata kere tampoko den nos boek ein. Boek, nos prome buki di di nos kódigo sivil ta trata hendenan. Anto el a hinke, e tabata kere hinke den boek sinku, ku ta trata kontratonan. Dus el a hinka, lo la, si nos por a sigui hasi lokual ku e lo tabata kere, nos lo tabata mesun kos ku bo ta hür un kas. Siendo ku nos ta ser humanonan, hendenan ku hende ku ta paga belasting na e pais kina nos mester den boek ein. Esei si nos a logra hink'é bèk den boek ein, pero sin e schakel bepaling. Dus sun di mi ta ta un amienda praktikamente meskos sun di Hulanda, asta mihó, den sentido ku e lo por a bai pasa mas lihé, dor ku ta gewoon helemaal gelijk. E ta eigenlijk openstelling huwelijk sin e proseso ku Hulanda tabata tin. Si Hulanda kuminsá na 94 ku e geregistreerd partnerschap, anto uiteindelijk lo bira openstellen huwelijk na 2001, komo promé pais eigenlijk na mundu. Anto anos a skip tur esei, na 2016 bai di biaha na gelijk openstelling huwelijk, eigenlijk. Pero politikamente i mi ta kombensí ku e hendenan ku mi a kai menshoná nan nòmber no tin problema ku geregistreerd partnerschap. Pero atrobe bo ta un representante di pueblo, di bo votadónan, i bo no ta tur ora bo por tin bo opinion personal. So mi sa di hopi polítikonan, mayoria, ku no tin problema eigenlijk ku nos, pa bisa un rato asina, tin mesun derecho. Mayoria no. Ma bai den aña Sí, dos e mil. preta hopi achter de schermen no tin Sí, problema, pero no. wanneer e bin dilanti el a bira un problema. E ta idea di in your face. Bo sa ku no mester in my face ku bo kor. Ama ami a si ta masha masha raro un kos echt típiko rubiano mi ta hayele ku no ta tur, no klaro lógikamente nunka no ta tur hende. Mi a bai bishita masha hopi kas. By the way, un di e iglesianan ku a protestá mi mas hopi a finansiá mi mi kampaña. Dus esei lo bisa mi ku nan ta gusta mi lucha. Nan ta haña mi lucha ta bon, e ta pa e ser humano. Pero no mi no a menshoná nan nòmber. Pero dus nan ke yuda, si nan ta kere lucha ta algu korekto, pero nan no ke pa hende sa ku nan ta haña e korekto. Esei bo tin masha hopi mes. Personalmente nan no tin problema kuné. Pero mi no kier t'esun ku wòrdu mirá i mustrá, ey, e tabata for, e ta kiko, anto mester algu kuné. Pero manera e ta ami ta bin bo sa ma invita boso a ya ami ta hey ami di ku ami a pensa manera di mi mes mi konchi bo sa manera mi ta bisa mi. Pasobra bo no tin duda den bo seksualidat. No, esei O na e momento ku bo tin duda di bo no na e momento Esei ta problema pa Aruba. Pero na e momento ku bo tin duda di bo seksualidat e bira un problema. Mi yu hòmbernan tin amigo mi ruman yu hòmbernan ta straight for zover ku ami sa. Pero no mag di tal o kual ku nan kier ta. Pero nan tin yen yen di amigunan gay. Nan no tin ningun problema ku nan seksualidat. Si mi no tin problema ku mi seksualidat, ami sa ken mi ta, mi no ta interesá mi kiko abo ta ku ken bo ta drumi. Bo ta un bon guy, bo ta un hende korekto, bo ta un hende ku mi por konfia, bo ta mi friend. Anto esei bo e problema ku nos tin lastimamente ku generashon mi ta kere di mi generashon sigur, anto por ta asta un par di generashon despues di mi ainda. Tin e idea cu si ami defende un persona gay ta paso ergens mi ta gay. Ja. E idea no. Cu suerte nos tin awor ki generacionnan cu no ta wak e situacion asina ey mas. E edadnan sigur bou di binti pero tambe entre binti cu 30 por lo menos ami tin impresion eynan cu pa nan e ta completamente un non issue. No ta, no ta, no ta haya, hopi nan ta bisa mi pa mi ta rar ku ainda no E ta tin interesante ku Sí. bo ta menshoná esei pasobra na Hulanda bo ta hasi voorlichting, informashon na skolnan tokante bo orientashon seksual, bo identidat di bo género i bo ekspreshon. Ku ta tres punto Correcto. di Sorry loke ku bo mi ta interrumpí pero na skol, by the way, bo ta hablando di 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 bo ta haya pero bo ta haya bo ta haya les di hòmber muhé, bo ta haya les di Na Aruba anto. Korekto, Sí, pero sí, nan ta sí, sí, añadí, sí, sí, nan sí. ta Ama duna añadí. biologia hopi aña sa por bai. Korekto. Sí, pero paso bo ta desiree Ta. Bon, e ta parti di e curriculum, no ta tur docente por ta por ta docente no ta skip e, Ta pero como les di heli, eh. Ami ta duna men extra, pero e, si, e ta Ami parti. no ta kòrda ku mi ta ta haye. No, Bo pone Bo esei. no let op, Pesei no no. otro kos. Esei tambe bo ta chèns. Oe sabi ki ta kayente. Pero na Hulanda nan a añadí e ora e voorlichtingspakket desde 2012. Hasiel e obligá ku skol tin ku papia daarover pasobra e ta formashon di un mucha. Anto e pida ei ta loke awor dor di e globalisashon ku a bini ku tempu i ku tambe internet a habri asina tantu informashon na hubentut ku abo komo mayor bo no por bo no por avoid, komo ta bisa na papiamento? Evita. Bo no por evitá e tema aki mas. Anto e muchanan ta siña e ora ei via diferente medio di informashon. Nan ta siña kiko ta loke nan ta sintiendo, loke nan ta wak rond. Ke Ya, korekto, korekto. Ami tin subrinonan awor ku, Dios mio, ami ta ègt, komo ta bisa, mi ta yalurs pa loke nan ta sinti awoki pa nan hendenan rond di nan. Nan no ta hasi moeilijk derover. Nan ta trata mi gewoon igual. Gewoon si nos tin ku diskutí algu nos ta diskutí, pero mi sobrino ta straight, ami ta gay. Nos ta papia ku otro, bai dip den di kombersashon, pero nos ta respetá otro. E no ta hasi un diferensia. Dus, aunke mi ta haña jammer si ku e hendenan ku ta keda den e posishonnan ku por hasi kambio ta van de oude garde. Dus, E No, pero cambio tin lo hende di por nos bin. edat. Esei ta verdad, tin hende di nos edat tambe Sí, nan. Achterban, pasobra achterban. si ta muchanan ku, ami ta bisa si ta personanan ku ami a bai skol ku nan ke esei nei, ami ta ami ta bai bebe un tik un kofi ku nan òf un kòpi te pa mi papia ku nan van, hey, ke a pasa ku bo? Dikon bo a kambia? Bo ta mustra ménos humano pa mi awor. Ya. So loke bo ta splikando awor tambe ta loke mi ta bisa ku ta e parti di ku rekonosé e personanan komo humanonan ku tambe tin derecho pa cual ta e prome buki cu bo a menciona, pero na scol mes, docente, director of esunnan cu ta scribi e curriculumnan, pakico bo no por papia di diferente situacionnan cu no ta solamente homber muhe? Of cu bo por duna un tiki mas voorlichting? Dicon abo como comunidad no por tuma e responsabilidad ei y semper bo ta schuifi pa gobierno? Ja. Bo ta kere esei ta djaber tambe ku e religion? Pasobra nos ta un Ja, un tuurlijk. Ami ta kere, bo sa ku mi no ta kere ni ta dje hopi no. Uiteindelijk nos tin E mas tin katóliko, e tin influencia. influencia. Ja. Pero no mesun hopi ku na Merka tin influencia òf na Latinoamérika esaki tin sino influencia. Pasobra si ta asina ku religion tin tantu influencia, bo no tin tantu divorsio na Aruba. Aruba pa masha hopi aña nos a Bon un punto, pais. bon punto. Sí, sí, bon punto. E abogado papia. Debe di hopi caso sigur. Sí, no, desde ahí mi ta biba, dus nan mas di sigui. Pero e hecho ta cu divorcio ta mas biaha prohibi den Biblia cu homosexualidad. Dus e ta keda un hecho cu ta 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 scoge locual cu si bo ta acepta y trouwens no ta ta facil tampoco no tur ta tin nan lucha ya pa pa worde respeta pa haci cierto cosnan posibel y semper religion den henter e proceso di hopi lucha cu ta tin absolutamente religion ta bon y importante absolutamente no comprende mi robes pero hopi biaha si berdad ta duna bo pa bo mes pero tambe pa bo comunidad e ta manera un casi un struikelblok van bo sa mi ta cumpliendo cu mi religion mi ta haciendo locual cu ta corecto anto bo mester bay bek na bo religion pa bo haci bo mes e pregunta eynan siento cu como humano eigenlijk mi ta kere cada un di nos no ta esey tin biaha mi ta haya falta di dje den nos comunidad tin biaha y bo ta wak tambe na Hulanda e falta di sentimento empatico pasobra cu na momento cu bo por sinta como cualkier ciudadano doesn't matter ken ta bo religion of cua color politico bo ta prefera pero si bo mester un rato sinta anto realisa e dolor cu bo ta haci un persona di e comunidad LGBTQ e dolor cu bo haci por ta sin pensa bo a tent'e bo a kico na scol bo a bisa un cos. Sí, bo sa esei ta pasa sigur, bullyingmento na yòn. No, masha masha hopi mes. Mi ta kere si bo kada un persona e fo ku ta skucha awor aki òf den futuro ku wòrdu konfrontá ku e tema akinanan, sinta un rato anto pensa, hey, imaginá bo ku e persona ei lo ta un persona ku mi ta stima. Imaginá bo ku un di mi sobrinonan òf mi yu òf mi ruman òf. Osea, kuminsá trese serka di kas kon e ta pasando, kon e ta sufriendo. Ami ta bini di un famia hopi open, dus ami por bisa un dia ku ami lo a sufri. Pasobra mi ta tin aseptashon for di day one. Pero mi sa di masha hopi hende ku a pasa sumamente difisil. By the way, mi ta lesando un buki, mi mes propaganda no paga. Si, si, si. Mi ta kere Go nos tur ahead, go ahead. konosele. Amén Sí, Sander. exactly. Amén ku Sander. Hopi, hopi nice. Mi ta spera Hopi bon. skuchando nos. Mi a gusta bo buki. Aki den tambe bo por lesa inderdaad di experiencia propio di inderdaad nan ta exclusief, bo ta bisa bo ta wòrdu exclui, tenta, bully, dificil, prome bo cuminsa aceptacion di bo mes, ya weet er alles van, mi kimen abo ta traha diariamente kesey, y despues comunidad, comunidad tambe, bo hende rond di bo. Cuanto hende nunca mi ta kere awor aki nan nos lo yega na un punto cu tur hende lo acepta abo como ta. Mi ta kere hopi e hendenan di LGBT community sa entonces e ta jammer cu bo mester biba cu e pensamento ey. Cu uno cu bo bay sa mucho hende cu no ta bay acepta bo. Entonces bo ta bay presenta bo mes pero bo ta yega un caminda, mi ta yega un caminda cu mi pareha mi ta wak hende ta wak, hopi hende no ta mind pero otro hende ta wak straño. Entonces e ta algo cu bo mester manera prepara bo mes mentalmente. Pero sa ta kiko ami ta ervara komo moeilijk? Prome ku mi yega, mi ta bai un kaminda mi ta bisa, ey, kon e hendenan kita? Nan lo invita na un fiesta. Kon e hendenan kita? Nan ta open. Siendo ku eigenlijk abo no ta pensa esei, tok? Ja, ja, ja. Bo ta komprende? Ami mester ta tin esei tok somewhere den mi achterhoofd. Ama ja, juist pa bo fundashon esaki te e kosnan ku juist letterlijk bo tin ku probecha di djele pa yuda e komunidat. Dus Mane pa bo tin un ontmoeting of bo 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 siña nos propio comunidad pa ta weerbaar. Awor kico ta e palabra na papiamento ta simplemente pa no defende bo mes sino solamente fisicamente pero tambe cu palabra. Pa bo siña bira mas sigur di bo mes, acepta bo mes tambe, la algo cu den e buki tabata hopi duidelijk. Si bo kuminsá aseptá bo mes, e proseso ta kuminsá kana tambe. Korekto. Esei ta bo desaroyo personal. Anto si bo tin komo fundashon algu asina ei, bo ta kuminsá poko poko, pero e ora nan ta bai mira, hey, tin un hende ku ta wòri ku mi, tin un hende ku ta pensa riba mi, ku ta tra, ku kier pa ami tambe eksistí na e mundu aki. Pero bo ke men un un mene un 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 sali anonimo lijn ku hende por yama e ekspresá No. su mes of. Ami ami lo no kis pa anonimo. Ja. Pasobra bo mester ta zichtbaar. Hendenan mester por wak ku bo t'ei, pasobra esei ta e problema mas grandi semper ora ku mi ta na Aruba, ami ta ta bai na Biblioteka Nashonal pa mi bai lesa over di seksualidat. So na mi kas mi no ta haye, riba kaya mi no ta haye, na skol mi no ta haye, manera mi ta bisa ora di mi les biologia nos ta skepe. Anto Bo ta djis deseo bo ta bai un kaminda ku bo sa ku bo por hasié anónimamente. Anto awor mi ta bisa, Koncha, si si e tabata visible, si tabata tin un hende ku mi por a papia kuné, lo el a yuda mi. Pasobra ora mi a bai Hulanda, mi a hayele visible na skol. Anto ora mi por a bai papia, pero e persona ta behandele si anónimo. Pero ku e number di telefòn ta beschikbaar òf ku e persona ta un kaminda, ta yuda. I si, ami ta bisa, esaki ta algu pa e polítikonan, si abo ku gobièrnu stimulá i support esei, mi ta kere ku bo ta bo ta yega un paso mas dilanti na krea un sosiedat mas bisa akseptante di loke ta igualdat. Pasobra si bo ta usa e hopi den boka, pone den práktika tambe. Ante práktika ta esei. Yuda fundashonnan asina aki pa bo por tin ontmoetingen, aktividatnan, lezing. Òf pa bo por, ban bisa sikiera tin un trahadó sosial ku por papia ku e muchanan òf un hende mayor di edat, loke sea. P'esei no tin na Aruba? No tin, no tin algo asina na Aruba? Tabata tin si, mi sa si awor ki bosonan su masionnan tin nan. Ante para Michael ta ta Michael ta tinel Michael si. ta si. Michael ta ta si. Oke hopi skol tin tin nan trahador social si, no? Si, korekto. Nan ta ten un lugar mi sa nan no tin nada, nan no ta hasi, no tin tabu den den e trabou ei, dus muchanan ta wòrdu Nan pa nan por papia einan, pero mi ta kere anos anos komo fundashon ta tin komo idea pa aña ku a pasa e prome ku covid pa nos bin ku un gay pride. No un gay pride ala un fiesta mane un big event pero un siman unda ku diferente konan por wòrdu organisa mane bo tin film, bo tin gewoon bijeenkomst den un cafe hende por bin huntu papia. Y asina poco poco bo ta bira visible. Anto cu ya, asina ey por ta hopi hende ta bay cuminsa wak cu manera, ok, hende aki ta existi, e ta normal, e ta cu. Pero ya, dor di covid nos no a yega eynan nunca. Y ban wak si aña aki nos por bay haci esey. Pero al final loke a nos como stichting kier y sigui ta bay sigui bringa p'e ta gewoon cu pa ley e ta gewoon cla, limpi. Djai nos por wak sigui wak con nos ta bay sigui ya educa e pueblo cual eigenlijk tambe ta trabao di e gobierno of di nos gobiernonan caminda nos tin cu bay sigui pusha eynan tambe cu at the end e mester ta algo den den scol basico cu tur hende ta haya y ta bisa ok esaki ta e normal na Aruba. Anto acept'é y ban biba cuné. Ja, e nan bo ta puntra haci un punto pa mi ku ta tin un diskushon hopi biaha anto interesante ku bo ta menshoné. Se pa mi e pregunta ta ki ta bin promé bèrdat e e galiña òf e webo? E mester bin for di komunidat òf e mester bin for di ariba? Ami mes lo bisa mi ta preferá ku tin sosiale aseptasie promé, aseptashon sosial den e komunidat. Se na Boneiru por ehèmpel a bin di ariba. Con bo tin homohuwelijk na Boneiru. Pero esei ben di Hulanda, dor cu nan a bira sta libremente. Correcto, nan a e obliga cu esaki. Anto den prome tanto añanan tabata tin hopi verzet, no, tabatin hopi protesta contra esei. Pasobra e comunidad no a wordo betrokken, no a wordo inclui den e discusionnan. Nos, esei si mester bisa toch cu Aruba nos ta den awor aki di discusion, nos ta den hopi den 2016, e la manera mengua den e ultimo añanan. Pero mi ta spera ku keda bin. Kada bia ku tin un uitspraak, ta great. E probe nos a bole papia di e tema. Anto esei mester keda. Esei ta algo sumamente importante pa papia di e zichtbaarheid. Nos tin mester mas representantenan di e komunidat LGBTQ den posishonnan di ku por tuma desishon. Pero nan mester out. Si tin varios, tin biaha mi ta aserká nan tambe, mi ta puntra nan, Pasá pakiko bo ta no ta out? Bo ta bisa mi ya pasobra ku e ta mi bida privá. Bo tin un punto, e ta bo bida privá, pero bo mester komprendé ku ta hopi importante pa bo ta out. Pasobra bo ta un ehèmpel pa e hóbennan LGBT. Mi tambe por yega einan. Bo mester imaginá bo ku hopi hóben LGBT no tin ègt un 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 Role model. role model. Un figura ku bisa bo sa esei, einan mi ta bai wak, e tambe a hasi esei, mi tambe por hasi esei. Esei ta importante pa nos tei, nos ta out, zichtbaarheid, tur esei ta sumamente importante. Pero mi ta haya na Aruba esei tambe falta ainda pa nos traha riba dje. Pero ora mi ta hasi ami por lo menos por duna un recap di e ultimo 20 añanan, nos a bai sigur dilanti. Esei ta sigur. Pasobra at least awor a papia di e tema pa kuminsá. Nos ta wak otro den kara. Ta tin votashonnan hopi importante riba e tema, si no ta hopi hende ta kòrda solamente e amienda, pero promé ku amienda tambe ta tin moshonnan ku a hiba dilanti riba e tema i eseinan ta ta hopi hopi importante ku tambe ta tin diskushonnan den parlamento riba dje. Pero tambe na skolnan, tambe na skolnan nos ta tin e Purple Friday ku antes no tabata tin nele. Tin e momentonan e 18 di mei tambe, tambe ta un dia ku tòg algun organisashonnan i skolnan ta opservá ku te ku sinku aña pasá no tabata asina. Dus tin un desaroyo positivo i nos mester hon sigui riba esei. Te ora ku nos yega na un punto ku en realidad esaki ta un tema ku nos no ta di papia di dje mes mas, ta bira asina gewoon, asina normal. Bo sa ku na Hulanda tambe nan ta realisando ku no ta solamente Di di hende grandi pa hende yong, pero di hende grandi pa hende grandi. Ah, ok. Pasobra tin hopi hende ku no tabata tin e oportunidat ku e hende yòngnan tin awoki. Anto por ehempel nos tin un seniorengroep kaminda hopi hende ku awor ta biba den e siglo 21 tin e chèns pa sali fekashi. Korekto. Identifiká nan mes, tin ku kier bira muhé, tin ku ta out nan mes komo lesbian òf komo bisexual. Anto e ta asina interesante ku nos a pidi supsidio atrobe na gemeente pa sigui ku e grupo aki, pasobra entre e hende grandi mes nan ta stimulá otro pa nan por hiba e bida ku nan por hiba asta na grandi komo nan mes. Korekto. Anto esei tin biaha den e konstruksi ei e ta bon pa kuminsá ku hende yòn, pero no lubidá esunnan dor di vergrijzing tambe. Esunnan ku ta grandi tambe pa focus riba nan tambe pasobra bo por tin un role model hende grandi tambe. Ya ya ya. Awo pa esnan ku ta bisa bo vooral esnan mi bateria kaba ta mi iPad. Paso manera ami ta wak komo e ya tòg e geloof ta manera vooral na Aruba no bo ta bo ta bo ta manera e ta nan nos e ta Hopi ta bisa ku si, no, e ta e ta un e ta un ziekte, e ta algu. Ki bo ta bisa hendenan asina? Wanneer. Ja, ami mes, ami ta hende ku kens, pero mene un hende ku ta full into the Bijbel ta bisa no, e no, mene, ja, zogenaamd boso no ta normal. Ja, ami. Claro, ta loke semper nan a bisa bo, no? Sí. Esei bo lo kere tambe, pero tin research nan suficiente research hasi over di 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 bo genes, di kon kon e por pasa ku un hende ta homosexual of no. Hasi test, por ehempel, si un mucha ta bira homosexual prome ku e kuminsa sinti seksualidat, kamin dus dus ban bisa ku un mucha muhé of un mucha hòmber di dos aña kisas tin e ta bisa oke ta preferá di hunga ku un Barbie ku un mucha hòmber, pero e ora e no kamin ku e ta un homosexual ainda pasobra e no a definí su seksualidat ainda anto eseinan dus tin researchnan hasi asina ku bo ta wak dus ku seksualidat ta bo ta nase kuné kamin Hasta prome ke mucha realisa ku e ta gay ya e tabata hasiendo sierto konan kaba ku por bisa ok por ta e ta gay. I kon e acceptance tabata bijvoorbeeld pa bo mes? Mane ora bo mane bai na bo ouders kon kon esei a bai? No e no a bai facil. Mi. Osea esei tambe ta un problema mi ta kere toch? Ku hopi hende no por papia vooral door e generatie e cultuur. Ami ta un di esunnan ku a bai Hulanda pasobra mi mester bai Hulanda. Ja. Gewoon kaba skol bai pasobra mi ta sa ku einan mi lo bai tin mi bida ku mi kier. Mi ta sa ku na Aruba mi no por tabata mi mes. Ku mi te dia ku mi a subi avion nunka mi a por a ekspresá mi mes manera ku bo sa ku bo ta bisa ni ku amigo bo lo mi lo a bisa mi ta gay òf no. Ja. I si nan puntra bo ta bisa no ya bo ta kumsa duda bo ta bisa no bo gusta chick òf si nan keda puntra bo ta bisa no por ta mi ta bisexual bo ta keda downplay e tiki pero e palabra gay Ta hopi pisá. Ja, ja, ja. Anto, e nan, ja, e ta un proseso pa kada hende. Tin hende, awor aki mucha yòngan ta hasi el sus na diestres, dieskuater aña kaba ya kisas nan ta kòm out. Kual ta hopi bon. Nos ta den un mihó tempu awor aki, pero e no ta fásil pa tur hende. Tin hende ku gewoonweg por ta nan ta kasa, bira bieu sin por, bo sa, uit nan mes. Ja, ja, ja. Pero, ja, zogenaamd, pero un hende asina psicologisch tampoco lo ta bon p'e, toch? E no ta kai den depresies ku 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 bo no por. Ja. Bo no por, bo no por expresa. Tin ta ripará ku bo ta manera si hopi hopi donker of dark si bo ta LGBT of something like that. E ta mi ta kere e ta bo tin diferente si un hende tin un handicap of e tin un impedimento whatever físiko of mental. Nan ta bully e persona tambe. Ja. E persona ta kai den depresion, e ta wordo, e ta bin den isolacion social y asina tin diferente otro cos cu ta pasa den sociedad LGBT no ta diferente. P'esei ora hopi biaha pa e tipo di discusion ei e no ta ni religion, e ta hon pakico bo ke haci un otro daño. Ja. Kico ta e goso cu bo ta saca di haci un otro daño? Anto hiba e conversacion erover di di over di esei. Bo ta bin for di un como ta bisa for di un punto di bista di ku bo ta stima bo prohimo of bo bisiña of bo ser humano otro ser humano of bo ta bin pasobra bo ke hasi hende malo. Hopi bia e respuesta ta no mi no ta asina. Entonces ora bo por hiba e conversacion sin tin ku hasi el tan dark of over di geloof djis trata un otro hende bon. Ja. Respet'é i asept'é. E no ta pidi bo pa bo toler'é, pasobra toler'é ke men ku ainda bo no ta aseptá. Mi mag di tei, pero mi no mag di tin un stèm. Pero bai un tiki mas diep den e persona van, bo ta bo ta saka goso di e di e kos aki? Den e buki aki tambe tin un parti daarover. Kaminda bo ta mira esun ku ta esun ku ta hasi malu mes tin un rason pakiko e ta hasi. Anto mi no ta hustifiká esun ku ta hasi malu, pero hiba e kombersashon derover, bo ta ripará kiko ta kaba bira ta kòs ta kiebra. Bon, p'esei nos ta kinan tambe, no? At least nos kuminsá ku algu. Òf a sigui hiba e kombersashon, pasobra bo ta añasnan bezig kaba. Ami tambe ta mi ta ku pa mi human ta sentral. Dus eigenlijk tur hende tin nan mesun derecho i manera di ser bisa loke un otro ta hasi no, ya, no no ta ègt mi problema, bo sa. Dus pa mi ta mene, ami ta ku tur hende ta mester igual den no matter what kiko bo disdi ku bo bida. Ja. Dus I si no. bo wak algu asina pasa tambe den sosiedat, habri bo boka, bisa algu. Inhustisia ta algu ku hopi hende tin. Den nan ser ku nan no por aseptá esei. Dus si bo wak un hende ta bati otro hende, ta bully otro hende, òf ta fale lasta ku esei, ne, no kana bai with a blind eye. Mi referensia di Hulanda ta semper ku nan ta splika kon Hulanda tabata blind durante Segundo Guera Mundial. Anto kuantu shame esei a krea, ku awoki, ja, desde tempu ei, nan ta asina bezig ku goede doelen enzovoort. Pasobra nan a siña les ku nan ta bisa bo no por keda asina ei si un inhustisia ta tuma lugá. I e mesun ku mi ta bisa koncho, mester yega asina leu? Òf un hende mester muri pa e ora pa tuma akshon? Djis pensa riba bo medemens si bo wak e situashon aktual na trabou, den un restaurant, unda ku bo ta riba kaya, bo wak algu asina pa esei no ke men di biaha ku bo ta parti di e komunidat LGBT. E ta gewoon e inhustisia ku ta tuma lugá. Para p'e. No warda te ora ku yega na hues òf gobièrnu pa resolvé pa nos. I abo bisa ori abo bai Hulanda paso bo no por a kere kinan abo bo bin bek. No, mi por a keda, pero mi no tabata mi mes, no. No, mi sa, pero bo a bin bek ku Aruba. Si. Bo ta hopi ku a kambia di ora bo a bai i ora bo bin bek? Si. Ku acceptance, ku no, ku tuko. Si, ami a bai 2000, ku bon net net aña ku Ta basta resiente toch? Hende a kuminsá haña telefon. Anto den menos ku 10 aña. Asina bo bieu mi tende kon. Den menos ku 10 aña tur hende tin Facebook riba nan telefon, social media. Anto e social media habri mundu full full diferente. Kamen awendia tur kos ta normal. Tin gays nan openlijk riba nan profiles nan nan ta aseptá. Dus e parti ei sowieso a kambia. Nos ta den un mundu hopi mas fásil na Aruba sigur. No ta keda konta pa tur pais. Pero pa mi mes tambe ya, mi mayornan tambe a kuminsá kustumá. Dus at some point bo tin ku come out via telefon. Anto tin full e drama ei ta bai pasa. Dus ku dikon, kiko, pakiko, kiko ta pasando. Pero pa mi sa den pa bisa ya por ta pa mi banda di mi famia nunka e aseptashon no a bin 100% tampoko. E ta mas un aseptashon di ok bon, pero laga nos no Papia di dje. Mester papia di dje i no no tin mester di bai saka un bandera pafó e kas waya mane ey mi yu gay. Si si si. Kamen esei ami ta mak mei na mi na den mi famia, dus ku e ta ok, no no tin un problema, pero ya, djis lag'e nan. I kon Desiree mes eksperensia? Mane. Positivo. No, ami no tin e problema nan. Ora bon ku ami ta kasá promé ku un hende hòmber, dus i mi tin dos yu. Dus na e momento ku mi a namorá di un hende muhé, pa mi e ta ta un kos, dor ku mi a lanta di mayornan ku mi ta sa 100% ku ni kiko mi hasi mi bida nan lo stima mi. I nan ta hendenan, foral mi mama ta un hende sumamente open i sumamente inteligente. Mi ta ta sa ku whatever kiko mi hasi, it's okay. It's nan nan tin ku mi ta happy. Esei ta un seguridat ku mi ta tin, anto mi a pas'é ku mi yu na mi yunan i mi ta pasando awor ku mi nietonan. Gewoon ku no matter ken bo ta, mi ta stima bo. No matter bo ta turn out to be, mi ta stima bo. I mi ta kòrda mi mama semper ta tin e dicho, mi no ta usa e palabra mahos, mi ta bisa ku mi mama ta bisa un tiki mas skerpi, pero mi mama ta bisa mil biaha un yu gay ku un yu ladron. Dus p'e e tabata hopi chikitu mi ta tende dicho ei kada biaha. Mi ta kòrda den diskushon, mi mama tabata bai den diskushon ku bisiñanan di e besei. Si mi mama ta meskos ta bisa mi ta mi mama tambe nan a pasa Segunda Guera Mundial na Aruba bèrdat, pero nan a mak e sentimentonan ei mei. Dus mi mama semper ta tin e gevoel van e ta hinka nos den nos kabes tambe. Si algo malo ta pasando, hasi algo, no lag'e bai, no keda man krusá. Dus hopi yòn kaba nos tabata e gevoel di rechtvaardigheid ta hopi pisá serka nos tur. Dus si mi ta wak algo pasa ku mi un otro leerling den mi klas, mi ta bisa algo, mi ta hasi algo, mi ta defendé, whatever, ta importante pa mi hasi. Dus mi ta sa ku mi mama nunka lo laga nos bai bai kai pa lokual ku bisiñanan ta bisa. Dus esei sowieso mi tin mi ta realisá ku mi tin hopi suerte ku esei. Dus mi no ta tin esei at all, ku mi rumannan at all, ku mi famianan direkto at all. Sí, pasobra di manera Desiree, Desiree ta kasá, entonces Desiree divorsiá, Desiree a enamorá di un muhé. Mi ta kere hopi hende lo, mi ta kere den serkania lo a pensa, oh Desiree, of bo sa na Aruba nan ta papia, oh Desiree lo a flip. Esaki a kia. Bo sa algo a pas'é, sí. Esaki a tu kos. Bo sa, sí. E ta den un fase. E ta un sopi. Ah, e ta un Un fase sopi. hopi largu. No, mi ta, mi, bo sa mi no por bai den kabes di hende kiko nan a pensa, No. echt no ta interesa mi at all. Ami, mi ta tin hendenan si ka bisa ku mi bisa mi, bo sa, mi ta stima bo, pero mi no por asepta bo bida, mi a bisa igual te por kedanan. Pasobra ami no tin amiganan di 80%, 75%, bo ta 100% mi amiga òf. Òf nada. Nada. Mi no mester di, mi no mester di hendenan ku ta husga mi. Esei ta hopi duidelijk den mi bida. I mi ta kere bo no por topa nunka un hende den bo bida ku ta bisa ku amo husga un hende. Dus den ningun sentido. E bisa mi ta hopi open desde e momento ku mi a namorá, mi a kasa. Tur hende sa mi storia pasobra mi a bira mi bida bira gewoon Públiko. públiko di promé te na último i p'esei tambe mi a tuma e desishon ku e aña kinan mi bida personal no ta bai ta públiko mas. Dus nos ta bai wak di riba lista anto? Nos, bos ta bai wak mi riba lista. Ah, esei si, oke, Pero oke, mi oke. bida personal no ta bai ta públiko Ah, oke, mas. oke, oke. Pasobra ku mi ta mi a ripará ma mi mi eksperiencia ku esaki tabata hopi negativo, m'a pasa den hopi konfusioso dor di dor di ta asina oud. Bo sa menshoná mi mes un partido, un partido ku semper semper m'a apoyá i te ainda mi ta riba dje pasobra mi ta kere si ku mi partido ta pará pa humanidat, pa e ser humano. I mi ta kere mi partido meskos ku tur ser humano, tur hende, tur grupo, tur instancia tambe mester a desaroyá den esei. I mi mester bisa e diferencia entre cuatro aña pasá cu awor aki ta hopi grandi. Hopi mas positivo. Anto mi ta haya at least mi partido ta tin si e honestidad di bisa mi tabata contra, ma desaroya mi ta wak cierto con. Tin aiden ta bisa ainda mi ta contra ainda, pero mayoria no. Pero tabatin otro partidonan cu a bay campaña y gana eleccion riba promesanan cu nan no a cumpli cu nan, cu e LGBT community. Un rato mi ta politico. No, no, no. No, pero... Nos por menciona nomber. Sí. Nos usa fluit aquí. Pero bo ta tin si e falsedad. Bo fluit. Sí. E falsedad e tabata tei. Hopi, hopi duidelijk. Anto sei si yu hende por acusa mi di dje. Ma pasa malo den mi mesun partido, pasobra mi partido tabata mes como un famia. Den mi mes mesun famia di sanger no tin ningun problema pa aceptacion, pero mi famia di mi partido si ta tin problema ku aseptashon ku mayoria di persona di LGBT community a konosé. Des nan mester por komprondé tambe e desaroyo ku ta tuma lugá i nan. Pasobra bo mester komprondé tambe, no ta tur hende ta komprondé tampoko no kita. I kier komprondé. Kier komprondé, pa nan ta un kos asina misterioso kasi di kiko lo ta pasando. Asina ta algu mas normal kasi no tin. Pasobra den tur ser, den tur otro di mundo di animal, bo tin homosexualidad ta bin for. Esei ta algo natural ku bo ta asept'é òf ku bo ta haña bon whatever, esei ta bo asuntu. Pero e ta algo natural. Awor bo puntra si un hende bisa ku bo no ta normal òf bo ta, amo manera mi a bisa un hende ku ta mi friend, konsiderá mi friend, no por bisa mi esei, si bo no ta mi friend. Si bo ke tin kritika riba mi bida, bo mester evaluá bo bida bon promé. Sí, bo por tira kos na bo mes momento ku. Eksakto. Dus, pero eigenlijk, pa bisa bèrdat, no ta interesá mi muchu kiko hende ta pensa di mi den e sentido ei. Nada. Ami bo ataká mi riba mi funshonamentu, esei ta un otro kos, pero no riba mi bida personal. Pero mi ta kere un biaha mas, p'esei mes tambe ta hopi importante pa nos keda eifó, zichtbaar, kada edat, kada, kada. Generashon, osea boso generashon a hopi mas, no, no hopi, pero in ieder geval tin mas yòn ku mi. Hopi ta eksagerá. Pero, Nos ta mi ta sinti kere kada. menshoná e edatnan. Kada un di nos tin e ròl den esei, pasobra ku pa mi, e hende di mi edat, mi tin masha hopi mes. Bo a menshoná esei ku mi a wori. Personanan ku ta come out serka mi, nan ta nan ta manda mi riba Facebook un app, ey dice hopi tempo ku mi kere papia ku bo, keda ta mi ta sinti ku ta ku sentimento, pasobra eigenlijk mi ta gusta hende muhe, un hende muhe, anto mi ta bisa ok great, hey great tatatata mi ta papia ku nan, hopi tempo mi ta bisa hey por ke señor aki ta eigenlijk, pasobra mi no, pero e ta bo ta sinti bo, ami sinti hopi bon ku un persona ku no konosé mi pero blijkbaar. Nan ta sinti como entrada si pa bo. Sí, exactly. Nan ta sinti nan mes bon pa nan bisa mi esei. Ja. Mi ta bisa hopi éxito, great, bo sa. I lokual ku bo a bisa mi ta keda serka mi si bo no kier e bo bai afó, whatever. Pero mi ta haya si ku nos mester krea un komunidat aki na Aruba. Unda un persona por sinti su mes safe pa come out. Ku no mester bisa algo ta bay pasa mi si mi bisa ku mi ta gay. Esei ta un miedo ku hopi hende sigur di mi edat ta tin. Tin te ainda i tabata tin tempo nan a come out. Esei ta lokual ku mi ta hopi jammer si mi tambe ta skuchando hopi di e desaroyo foral na Amsterdam. Ku ta ami semper a konsiderá e love city of the world. Ku awor ke tin asina hopi homo haat, anto ta strañá mi si ke ta bin bèrdat di di hulandesnan mes. Mi tambe ta tin impreshon ku lo tabata marokanonan, polakonan. Pasobra bo sa Amsterdam ta natuurlijk un mas hopi hende di tur kaminda di mundu. Pero mi ta kere ta ta algu ku tin ku tur pais ta pasa den dje si tambe, no? Bo tin promé e Problema pa aseptá, despues tòg bo tin e aseptashon, despues tòg bo tin un par ku ta keda protestá, dus e ta keda un lucha, mi ta kere pa basta aña ku ta ku ta bai bin ainda. Guys, nos tin un ora i diesinko minuut ta bai kaba. Mi no sa, pa esnan ku ku ke afiliá òf haya sa mas di orguyo, kon nan por nan por kontak ku dirèkt, nan tin un number, si nan ta buska hende pa papia mes. Sí, direct. Ami, Ahmari Roskin, of e otro miembronan di Orguyo ku ta Bruce. Bos tin un page of so? Tin un page of un grupo ku hende pa of of no nada? No, nos no tin nada. Nos tin gewoon, nos ta letterlijk gewoon via nos abogado nos ta bezig ta kanalisá tur kos. No, pero si ami kimen ami si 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 mi tin un un gay kon of un lesbo kon mi por. Un lesbo si, diki di mas. No, no, pero mi kimen si mi tin un LGBTQ mi por gewoon. Ya, manda bo of kon mi por afiliá mi mes of kon kon nos por afiliá of nan osea nan por afiliá. No, pensami nos no tin un stichting ainda ku nos tin, nos tin un club, nos no ta tumando leden. Oké. Ami nos tin nos stichting, nos tin nos bestuur, anto esei ta hasiendo loke nos ta hasiendo awor aki. Oké. Alright, mi no sa si pa komplementá e show di awe bos tin algu bisa ainda, bos kier ekspresá algu ainda. So mi ta kere hopi interesante i nos por sigui papia bai hopi largu ainda pasobra ya tin hopi Takennan tambe den esaki. Mari para. Ami ke añadi na loke Juan i Havo kaba di papia, ku si e stichting no ta asina leu ainda, pa en ieder geval esunnan ku ta yong, pick it up. I asi sea ku bo ta bebe kòfi huntu ku otro, zòrg pa bo tin un sort di huiskamergevoel, un kaminda ku hendenan por topa ku otro. Hasi pregunta y cu e por ta accesible pa nan tambe. Y sea que ta miembresia, voluntariado, lo que sea, pero cu por tin un lugar caminda bo ta bay y no y di nos experiencia no haci hopi lihe un cafe, so ya ta bira comercial e ora. Sí, pasobra kinan nos ta tin eigenlijk, oh, bon, lo tin Jimmy's Place, tin nan ta conoce esey como. Sí, correcto, pero ya bo ta conecte ora en e parti sexual, cu bo ta, bo ta bay pa bebe, bo ta bay pa droga, bo ta bay pa busca un hende, cu tur e cosnan ey, bo ta perde e razon pakico bo kier tin ontmoetingen eigenlijk e ora. Entonces si bo ke topa cu otro, haci den un manera laagdrempelig, pero accesible, y no mester ta nada grandi, bo no mester tin un club of something like that. Cuminsa chikito den un huiskamer. I poko poko bo lo wak ku tin mas hende ku tin un bon kurason tambe, nan lo yuda bo. Alright. Desiree? Mi ta kere hopi kos awor a bisa kaba. E loke mas importante pa kai bisa awor ta ku bo bo papia hopi di dje. Si. Bo tin diferente tap. Nos ta papia over, ya, bo tin tres eigenlijk di e L i e G of e H den Hulandes. Pero e transgender semper ta hopi bon pa bo papia ku e grupo aki tambe spesifikamente. Komo bi, bo tin masha poko ku ta come out komo bi, pasobra ya nan ta esun ku ta pensa ya nan ke kome di tur mesa, pero nan ta hendenan hopi nice, mi konosi un grupo hopi chikito ku ta ta yama nan konsidera nan mes biseksual i ya na Aruba bo no tin ègt ya mi sa kon bo bisa e volgende queers nan kinan na Aruba menos out in ieder geval, pero trabou tin pa kada. Pa kada un dje kolónan di e regenboog ainda tin trabou pa hasi. Pero esaki ta algo sumamente bon ku bo ta hasiendo. Pasobra mas bo papia di e tema, bo ta eduká. Amo papia sino bikos mi lenga kai di tantu mi ta papia di e tema i ainda tin hende ta bisa nos no ta hayando sufisiente informashon. Dus bo no ta kaba di eduká, kaba di splika, kaba di informá. I semper keda habrí, keda abierto, keda kontestá. Esei ta algo ku mi hasi masha hopi. Purba di keda positivo, aunke nan ta ofendé bo, bin bèk trobe nètjes. Pasá, mustra nan ku bo ta pará riba tur e odio, etcetera. Dus mi ta kere nos hasi hopi kaba, manera mi a bisa awor, nos tin tambe prohibí den nos leinan pa bo diskriminá un gay, pero no spesifik manera na Hulanda. Nos tin nos artíkulo un di nos konstitushon ta bisa ku tur hende ta igual. Na Hulanda nan a inclui, nan a haci specifico tambe cu e geaardheid, dus LGBT, ta hinca den e constitucion Hulandes. Esey tambe ta cosnan ainda cu nos por haci, por ta algo pa bosonan ora bo yega asina leu, cu bo por hinca esey tambe specificamente den nos constitucion. Dus tin trabounan ainda pa haci, dus mi ta kere, ami ta sigui cu mi trabou, Edmar ta sigui cu trabou, Fanny ta su trabou na Hulanda y mi ta kere keda share cosnan pa Aruba. Pasobra e trabou ta hopi ainda y nos mester gewoon cargu'é y hacié hunto pa nos por logra uiteindelijk pa nos haya echt igualdad. Ja. No, great. Guys, hopi hopi danki. Danki danki pa join me. Mi ta spera bos por a uit boso mes tambe y cu a maya conversacion hopi interesante, echt hopi interesante. Mi ta wens tambe Ya, trobe mi ta bisa, ya, nos es humanidad succes, pasobra mi ta heri, si bos no tin succes, humanidad no tin succes. Dus mi ta echt spera cu, ya, e loke bo, loke ta worde desea worde cumpli tambe pronto. Anto cu, cu hende cuminsa papia mas about it, no? Nos a cuminsa kinan atrobe nos a pick it up kinan den e show, pero cu Mas hende for bo sa talk about it. Mi ta kere bo mester siña hende konosé hende. Mi no bisa tur hende tin nan kurason. At the end nos tur tin kurason ku ta bati, mesun sanger ta kore. Dus no. Sigui papia, sigui papia erover. Sí. Sí, sí, sí. Sigui papia. Sigui fomentá e idea di humanidat. Sí, exacto. Esei ta e idea. Dus, no, pa mi ta un hopi un un orguyo di di bo di tin boso tur tres kinan. Ta ta hopi mi ta encourage tambe pasobra hopi hende no si ta mas hende pero hopi hende ya no ta ta mene nan no kier a bin dilanti of nan kier a bin papia. Dus mi ta hopi great ku boso si asepta esaki i at least nos kuminsa papia i esnan ku ta tende despues of ta wak nos awo tambe. Bo sa djis djis talk about it. Tur hende nos tur ta humano, anto mi ta kere ku ya at the end nos kier biba en pas ku otro, no? Nos tur tin nos mesun rights. I no ta fácil pa tur hende, no? Tin hende ku kisas kier papia pero no por papia. Trabou por ta un problema, politica por ta diferente hopi konan ku tin. E problema ta hopi diep eigenlijk ainda. Pero pa cualke cos, nan por contact bo persona, anto bo por, ey, ey Desiree tambe, by the way, Semper, Desiree semper tambe nan nan por por contact contact. mi, semper, semper. No, hopi danki, pa esnan cu a tune in, danki. Mi kier agradeci Subway, mi kier agradeci Driftwood, mi kier agradeci Redfish, Brown Therapy, pa tur blessuresnan, por ahí na Brown Therapy, Seitar tambe cu ta forma parti di e show aki. Hopi, hopi danki. Next week nos ta back un bia mas cu un tremendo podcast. Te otro bia. Chao. Bye bye. Bye.